Аван-и? Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел, пирӗн патра хӑнара вара паян Николай Максимов ҫыравҫӑ. Сывлӑх сунатӑп. Эпӗ те пире итлесе курса ларма кӑмӑл тунисене пурне те ӑшӑ салам яратӑп. Чи малтанах ӗнтӗ телекуравҫӑсем валли хатӗрлесе килнӗ ыйтӑвӑрпа паллаштартӑр-ха. Ну, традицие пӑсмалла мар. Ман ҫавӑн пек ыйту. Чи чаплӑ халӑх писательсенчен хӑшӗсем истори темипе кӗнекесем ҫырнӑ. Вот вӗсенчен пӗри ҫырнӑ кӗнекене пурте эпир хаклатпӑр, пысӑк хак паратпӑр. Ӑна тата вырӑсла куҫарса пӗр питӗ паллӑ тӑлмачӑ патшалӑх премине те илме тивӗҫлӗ пулчӗ ҫав ҫав ӗҫе куҫарнӑшӑн. Чӑваш Республикин патшалӑх да. Вот кам вӑл ҫав автор? Кам ҫав пултаруллӑ тӑлмачи? Камӑн романӗ пирки сӑмах пырать? Тата мӗнле роман пирки сӑмах пырать? Куҫаруҫи кам? Ӑнланмалла тесе шутлатӑп, парни сӗтел ҫинче. Парни вара эп ӗнтӗ хамӑн романсенчен пӗрне сӗнме хӑятӑп. Вӑл чӑваш литературинчи ҫӗнӗ жанрпа ҫырнӑ япала, роман легенда. Он интересӗ пур пуль тетӗп вулакансем валли. Ҫавна сӗнетӗп. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ алӑ 7 26 шӑнкӑравлӑр тархасшӑн. Чи малтанах эпир сиртен тӗрӗс хурав кӗтетпӗр. Унсӑр пуҫне паянхи хӑнана хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Пирӗн Николай Николаевич вӑл нумай пулмасть кӑрлач уйӑхӗнче 77 тултарчӗ. Ӗненме йывӑр пулин те. 77 вӑл чӑвашшӑн ахаль мар. 77. Сум ҫапла вӗт. Ҫав ахаль марлӑха эсир туйрӑр-и? Мӗнпе туйтарчӗ вӑл сире? Ну, ун пирки-ши, ун пирки мар-ши, манӑн 77 тултарас умӗнхи ҫул питӗ тухӑҫлӑ пулчӗ. Ҫав тери. Пӗрремӗшӗнчен эпӗ чӑвашла тухнӑ Майра патши Майра патша парни кӗнекене вырӑсла куҫарса ӑна октябрь пуҫлам сентябрь вӗҫӗнче издательствӑна ярса патӑм та Эксмо издательствӑна. Ӑна вырӑсла Литрес тӑрӑх ӗнтӗ ҫав электронлӑ кӗнеке туса октябрь вӗҫӗнче ҫутта кӑларчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ ҫӗнӗ романпа ӗҫлеме пӑрахман. Ҫӗнӗ ҫул умӗн вырӑсла ҫырнӑ эп ӑна «Спасение Европы» ятлӑ, ну, пысӑк хӑватлӑ, хӑватлине пӗлместӗм, мӗнле пулчӗ. Ну, пысӑк роман ҫырса пӗтертӗм. Вӑл монголсем Европӑна тапӑнса килнисенчен унта пысӑк вырӑн Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршывӗн шӑпине уйӑрнӑ. Вот ҫавӑн пек ӗҫсем пулчӗҫ. Тӗлӗнмелле пысӑк килте лармалла пулса тухнипе ҫыхӑнман-ши ӗнтӗ ку? Вӑл... Кирек мӗнле начар япалара та лайӑхне курма пӗлмелле-ҫке-ха. Пирӗн иртнӗ ҫул вӑл ҫавӑн пек иртсе кайрӗ. Ну, килте ларса. Вӑл романа ӗнтӗ мана ҫырасса унчченех ҫырма пуҫланӑ, килте ларма тытӑничченех. Алеш чӑвашла романа вырӑсла куҫарса ярасси вӑл вӑл ӗнтӗ пӑртак хамӑн кӑмӑл пӑртак улшӑннипе ҫыхӑннӑ. Мӗншӗн тесен вӑл романа пирӗн кунта патшалӑх премине илме тӑратнӑччӗ. Ӑна пӑрса хӑварчӗҫ те, эп шутларӑм, неужели вара ҫав тери япӑх роман вӑл терӗм. Ҫавӑнпа куҫарма тытӑнчӗ малтан, куҫарса пӗтертӗм васкаса. Чи паллӑ пысӑк издательствӑна ярса патӑм Эксмана. Ну, шутлатӑп, илмест, йышӑнмаҫҫӗ пулсан, роман япӑх чӑх та. Ну, йышӑнаҫ пулсан вара, ну, пӑртак кӑмӑл ҫырлахать пек. А вӗсем мана... пичетленесси ансат мар. Ансат мар. Вӗсем ман роман шӑпине пӗр уйӑх та виҫ эрнере татса пачӗҫ. Питӗ хӑвӑрт. Питӗ хӑвӑрт. Ун пеккине курман. Унта черет пуль-ха ӗнтӗ? Пӗлместӗп. Мӗнпе тыткӑнланӑ-ши, мӗнле шутлатӑр? Кам пӗлет, пӗлместӗп. Е историлӗхпе? Вот калаймастӑп. Анчах та ҫав, ҫав кӑна паллӑ. Вӑл ик уйӑх ытла сутӑнакан кӗнекесен хичӗ пулса тӑчӗ. Тӗлӗнмелле. Тӗлӗнмелле. Пирӗн пата телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Тен, халех тӗрӗс хурав парӗҫ. Алло, ыр кун пултӑр сире. Итлетпӗр. Ырӑ кун. Ку мӗн Сӗве Атӑла юхса кӗрет. Авторӗ Турханчи. Куҫма Турханӑн Сӗве Атӑла юхса кӗрет теҫҫӗ. Кам куҫарнӑ вара? Ой, кам куҫарнине пӗлмест. Сӗве Атӑла юхса кӗрет романа куҫараканӗ Аристарх Дмитриев. Анчах та ун пирки сӑмах пымасть, шел пулин те. Тавах сире пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитнӗшӗн. Ӑна куҫарнӑ ҫынна, тӑлмача, патшалӑх преми панӑ лайӑх ӗҫленӗшӗн. Нумай пулмасть ҫапла, темиҫе ҫул каялла. Темиҫе ҫул каялла. Пулӑшрӑмӑр кӑштах. Ҫакӑ тӗлӗнтерет тата. Пирӗн чӑваш литературинче ун пекки пулнӑ-и-ха вӑл? Акӑ ыйту та ҫыхӑннӑ пирӗн лайӑх хайлавсене урӑххи куҫарать. Урӑххи, тӑлмачи пирӗн ҫавӑн пекех ҫыравҫӑ пек шайра куҫараканни. Ах, ҫӑмӑл мар ӑна тупасси. Сайра вӑл пирӗн, сахал вӑл пирӗн. Эсир вара тытатӑр та хӑвӑр хайлавӑрсене хӑвӑрах куҫаратӑр. Ҫак тӗлӗнмелле пулӑм. Вӑл ҫынна шанманни е кӗтсе ларас теменни е апла пулсассӑн тен тӳрех вырӑсла ҫырмалла пулнӑ апла сирӗн? Вот «Спасение Европы» романа тӳрех вырӑсла ҫыртӑм. Мӗншӗн тесен ман чӑвашла ҫырнӑ кӗнекесем вӗсем питӗ вӑрахӑн, йывӑррӑн тухса пыраҫҫӗ. Эп хам пурӑннӑ вӑхӑтра вӑл кӗнекене ҫутта кӑларса курас килет ман. А чӑвашла ҫырнӑ пулсассӑн эп ӑна кураймастӑмччӗ те пуль тухнине. Ну вот Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫырса пӗтертӗм эп ӑна. Кайран ӗнтӗ, ну, унта тӳрех ӗҫлеме тытӑнмарӑмӑр-ҫке-ха. Халь ярса патӑм председательствӑна. Хуравне кӗтетӗп. А куҫарасси тесессӗн, эп тӗрӗссипе Мордва патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ те вырӑс чӗлхипе литература уйрӑмне пӗтернӗ. Маншӑн вӑл вырӑсла ҫырасси лайӑхрах та пулнӑ. Анчах Тата мӗн эп ҫакӑн пек япала илтнӗччӗ. Эсир иккен шкулта чӑваш чӗлхине вӗренмен те. Мӗнле вара вӑл тӗлӗнмелле хӑйне евӗрлӗ тӗслӗх чӑваш чӗлхи шкулта вӗренмен ҫын чӑваш писателӗ пулса тӑрать, тухӑҫлӑ ӗҫлекен романист. Пач вӗренмен тесех каламастӑп. Ун чух ҫичӗ ҫул вӗренмелли шкулсем пулнӑ-ҫке. Ҫичӗ ҫул вӗренмелли шкултаран вӗренкеленӗ. Вот вӗренкелен те панчах ӗнтӗ мӗншӗн тесен мана вырӑсла пӗрех вӗренес тесе пит ыйтмаҫҫӗ чӑваш чӗлхишӗн, литературишӗн. Анчах та эпӗ чӑваш писательсен кӗнекисене ҫав тери нумай вуланӑ. Тӗрӗссипе вӑл чӗлхене шкулта, институтра, университетра вӗренесси вӑл, вӑл пысӑк пӗлтерӗшлӗ паллӑ та мар. Ҫыннӑн чӗлхе запасӗ пулмалла. Тата стилистика, чӗлхе стилистикине пӗлмелле. А сӑмах запасӗ пулсассӑн эс ҫыран кирек мӗнле чӗлхепе те. А сӑмах запасӗ ӗнтӗ эп вуламан чӑваш писательсене те вуламан кӗнеке хӑварман пуль ун чухне. Ун чух нумаях та пулман-ха ӗнтӗ кӗнекесем. Ача чухне вуланинче нумай килет. Да. Ҫавӑнта вуламасассӑн хоть эс университет пӗтер, аспирантура пӗтер, литинститут пӗтер, санран пӗрех ҫырасси пулмасть. Апла эсир мӗншӗн каларӑр-ха паҫӑр чӑвашла ҫырни вӑрах пулса пырать, вулакан патне йывӑррӑн ҫитет тесе? Ну, ман ун пирки питех калаҫас килмест. Вӑл Ҫырӑнмаҫҫӗ сирӗн чӑвашла е мӗнле? Ҫырӑнать. Ман ҫырӑннисем унта кӗнеке издательствинче халь сахалтан пӗр виҫ-тӑватӑ ҫыру выртать чӑвашла ҫырни. Пичетленмест апла пулсассӑн? Пичетленмест. Унта, ну, информаципе пичет министерствин те вӑл патшалӑх органӗ те, вӑл мана ҫав эп оппозици хаҫатсенче ӗҫлекен ӗнтӗ. Ҫавӑншӑн пуль тетӗп. Ну, ун пирки калаҫас та килмест. Мӗншӗн тесен мана вӗсем ҫапла пӑртак чӑрмантарни мана вӑл Раҫҫей шайне тухма пулӑшрӗ тӗрӗссипе. Ахаль пулсан эп ӑна вырӑсла куҫарса ҫавӑн пек издательствӑна ярса тӑмастӑмччӗ вӑл романа. Уншӑн эп вӗсене тав кӑна тӑватӑп. «Спасение Европы» ку ячех мӗне тӑрать, ҫав таранччен илӗртет, вулаттарасшӑн хӑйне. Пирӗн ӑна ҫапах та чӑвашла та вулас килет ӗнтӗ. Ну, ҫапла та. Вӑл, вӑл тӗрӗссипе каласан, ну, вӑл монголсем Европӑна тапӑнса килни ҫинчен ҫырнӑ пӗрремӗш кӗнеке тӗнче литературинче. Вот мӗнпе интереслӗ пулнӑ вӑл. Эппин, издательшӗн. Вот, ну, монголсем тапӑнса килни ҫинчен, вӗсем мӗнле кунта ҫапӑҫни ҫинчен нумай ҫырнӑ ӗнтӗ. Уйрӑм ҫынсем ҫинчен, уйрӑм самантсем. Анчах та пӗтӗмӗшле панорамлӑ ҫавӑн пек. Роман ҫавӑнпа пысӑкрах пулчӗ ӗнтӗ. Ун пекки пӗрремӗш хут вӑл. Унтан мӗншӗн спасение Европа? Мӗншӗн тесессӗн истори ҫапла пулса тухнӑ. Атӑлҫи Пӑлхар, вӗсене ун чухне кӗмӗл пӑлхарсем тенӗ-ха ӗнтӗ, хальхи пек мар. Вот вӗсем монголсем Адриатика тинӗсӗ патне ҫитичченех тапӑнса кайса Европӑна, ҫав вӑхӑтра кунта пӑлхав ҫӗклеҫҫӗ. Атӑлҫи пӑлхарсем тата мӑкшӑ ирҫесем, ун чухне вӗсем пысӑк халӑх пулнӑ, вӑйлӑ халӑх. Ҫавсем пӑлхав ҫӗкленипелен вара Батый хӑйӗн пӗтӗм ҫарне ҫавӑнтан каялла ҫавӑрса килсе ҫак пӑлхара пусарма килет. Мӗншӗн ну, вӑл Европӑна ҫӗмӗрсе ил-ха та, а кунта Атӑл тӑрӑхӗнче ӑна касса татсассӑн ӗнтӗ пӑлхарсем ҫӗнтерсем ӗнтӗ вара мӗн усси ун? Ун ҫавӑн ирӗксӗрех килме тивет. Вырӑс историкӗсем ӑна ӗнтӗ калама пӑхаҫҫӗ, вӑл пӑрахса кайнӑ, мӗншӗн тесен ун чухне Угэдэй аслӑ хан вилнӗ те, вӗсен ҫӗнӗ хан Курултайра суйламалла пулнӑ. Вӑл унта каясшӑн пулнӑ тесе ӗнтӗ Батый. Батый унта кайман та вӑл. Тата ун пек суйлавшӑн пӗтӗм ҫара пӑрахса ӗнтӗ илсе тухса каймалла та пулман. Вот. Вӑл пӗтӗмпех ҫавӑншӑн. Вара пӑлхавне питӗ хӑрушшӑн пусараҫҫӗ. Питӗ хӑрушшӑн. Анчах хӑйсен те вӑй пӗтет. Урӑх Европӑна каяйман вӑл. Вот Европӑна ҫӑлса хӑварнӑ пирӗн пӑлхарсем хӑйсен ҫӗршывне, хӑйсен халӑхне пӗтернӗ шутпа ӗнтӗ ҫӑлса хӑварнӑ пулса тухать. Ҫавӑнпа спасение Европа ят патӑм. Ҫав кӗнекене чӑваш вуласан хӑйне палласа илет-и? Палласа илмеллех. Палласа. Ун чухне ӗнтӗ унта эпӗ пӗтӗм пӑлхар халӑхӗ ҫинчен ҫырнӑ-ха та ӗнтӗ. Пӑлхар халӑхӗ вӑл тӗрӗссипе нумай тӗрлӗ халӑхран тӑнӑ та. Чӑвашсем ҫинчен калани пур. Шупашкар хули мӗнле, мӗншӗн апла пулса кайни тата ытти те, тата ытти те пур унта. Ятсем, чӑвашла ятсем пур. Майра патша парни пирки каларӑмӑр, асӑнса хӑвартӑмӑр ҫапла вӗт патшалӑх премине илме тӑратнӑччӗ. Шел, тӗлӗнмелле пулин те вӑл иртнӗ ҫул тивӗҫеймерӗ. Малашне сирӗн романӑрсем тивӗҫессе пӗр иккӗленӳсӗр шанатӑп. Ҫук ӗнтӗ, малашне хутшӑнман ун пек. Тапхӑрта эпир сюжет хатӗрленӗччӗ, телеграфҫӑсене кӑтартса илер-и? Сирӗн патра килте хӑнара пулнӑччӗ. Эсир мӗнле ӗҫлени пирки кӗскен каласа панӑччӗ. Тӗпрен илсен ҫав роман пирки телеграфҫӑсемпе пӗрле пӑхса илер. Тархасшӑн. Николай Максимова литература тӗпчевҫисем сюжетпа композици ӑсти тесе хаклаҫҫӗ. Прозаик хӑй ҫырса кӑтартакан ӗҫ-пуҫ аталанӑвне вулакан куҫӗ умне чӗррӗн тухса тӑмалла сӗтеклӗ те витӗмлӗ чӗлхепе сӑнарлать. Чӑваш литературинче Пӑкачав пӑлхавӗ ҫинчен хайланӑ кӗнекесем пур. Пӗтӗмӗшле Кӗтерне патша тапхӑрӗнчи самана ҫинчен те ҫук мар. Николай Максимова ҫак тема патне тепре таврӑнма хӑюлӑх параканни Тӗнче литературинче этемлӗх историйӗн ҫак тапхӑрӗ ҫинчен ҫӗнӗ сӑмах калама пултарассине шанни. Унӑн Пугачевӗ эпир хальччен курма хӑнӑхнинчен урӑхла. Пугачев вӑл хутла пӗлмен ҫын пулнӑ, ахаль казак, пӑлхава ҫӗкленнӗ. Ӑна ахаль хресченсем питӗ вӑйлӑ пулӑшнӑ, мӗн тунӑ, хресченсем тарӑхса ҫитнӗ, ҫавӑнпа пӑлхав пуҫланса кайнӑ. А тӗрӗссипе Пугачев казаксен офицерӗ пулнӑ. Ҫитменне офицер мар вӑл, вӑл артиллери офицер пулнӑ. Артиллери офицерӗ мӗнле хутла пӗлмен ҫын пулма пултарать? Вӑл хутла пӗлни кӑна мар, вӑл математикӑна пырать, чухламалла-ҫке-ха. Тата ун тӗп вӑй идея сӑмахран хресченсем пулман, яй казакӗсем пулнӑ. Унтан пушкӑртсем пулнӑ. Ҫӗршыври ҫӗнйӗркелӳ хыҫҫӑн хальччен халӑх патне ҫитерме чарнӑ чылай вӑрттӑнлӑхӑн алӑкӗ уҫӑлчӗ. Анчах ирӗке палкаса тухнӑ хыпар кӗрлевӗнче писателӗн чӑннипе суйине уйӑрса илме, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ сӑлтавне пӗр-пӗринпе ҫыхӑнтарма пӗлмелле. Кӑна вара анлӑ та тарӑн шухӑшлавлӑ ҫыравҫӑ кӑна пултарать. История пӗтӗмӗшле пӗлнинчен килет пуль. Мӗншӗн кунти япалана пӑхса тухнӑ чухне сан ытти мӗн пулса иртнине ӑнланас пулать. Ытти пулӑмсемпе мӗнле ҫыхӑннине чухлас пулать. Унтан тавракурӑм ҫав тери вӑйлӑ кирлӗ тата. Тавракурӑм пулмасассӑн эс вӑл япаласене пӗтӗмлетейместӗн. Темле ҫӗнӗ фактсем тупсассӑн та, ну, тупнӑ, тупнӑ, ну, интереслӗ. А мӗнле ҫыхӑнтармалла вӗсене роман таран композици туса, сюжет туса, мӗнле ҫыхӑнтарса Саранск университетӗнче историпе филологи факультечӗ пӗтернӗ Николай Максимов ҫӗршывӑн иртнӗлӗхӗпе ҫамрӑклах кӑсӑкланма пуҫланӑ ӗнтӗ. Шупашкарти тӗрлӗ хаҫат-журналӑн тӗп редакторӗнче 30 ҫула яхӑн ӗҫленӗ ҫыравҫӑн ҫав тапхӑрта литература валли вӑхӑчӗ сахал юлнӑ пулин те прозӑн мӗнпур тӗп жанрсенче ӑсталӑхне туптанӑ. Вӑл халӗ истори темипе ҫине тӑрса ӗҫленин сӑлтавӗсенчен пӗри эпир, чӑвашсем, авалхи мӑнаҫлӑха манни. Эпир мухтава тивӗҫ халӑх, тет прозаик. Пирӗн ӗлӗкхи пурнӑҫ, авалхи пурнӑҫ ҫав тери хӑватлӑ пулнӑ. Эпир ҫав тери хӑватлӑ халӑх пулнӑ. Пирӗн ҫавна кӑтартас пулать. Халь шухӑшласа каятӑн та, хамӑр чӑваш писательсем, чаплӑ писательсем истори кӗнекисен ҫырнине куратӑн та, вот вулатӑн вӗсен геройсем паттӑр, ҫапӑҫаҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ. Анчах та вуласа пӗтеретӗн те темскерле мӗскӗнлӗх ярса илет. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӗсем вот хӑйсен ялӗнче, хӑйсен катинче таҫта ҫавӑнта ҫапӑҫса ҫӳреҫҫӗ. А эпир пӗтӗм тӗнче шайӗнчи халӑх. Ман геройсем вӗсем пӗтӗм ҫӗршывӗпе ҫӳреҫҫӗ, пӗтӗм пурнӑҫа хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пек пулнӑ та вӑл. Кӗтерне патша вӑхӑтӗнчи лару-тӑрӑва чӑваш ҫыннин шӑпи урлӑ кӑтартса паракан «Майра патша парни» роман ҫав тапхӑра урӑх куҫпа курма май парать. Хайлава автор вырӑсла та куҫарнӑ. Апла роман Раҫҫейре анчах мар, тӗнчере те сарӑлас шанчӑк пур. Николай Николаевич, эсир каласа хӑвартӑмӑр ӗнтӗ сюжетра 30 ҫула яхӑн ӗҫленӗ журналистикӑра, хаҫат редакторӗнче, унта пит кӗнеке ҫырса ларма вӑхӑчӗ пулман ӗнтӗ. Ҫапах та эсир ӑна майне тупнӑ-ха. Ун чухне те яланах кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке кӑларнӑ. Ну... Ҫӗр ҫывӑрман пуль. Ҫапах та ӳкӗнӳ ҫук-и? Мӗнле сайятӑм-ха эпӗ журналистикӑра, литературӑра ӗҫлес вӑя, сывлӑха пӗтерсе тесе калани пулмасть-и? Ӳкӗнӳ тепӗр чухне пулать те пуль. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эп хама чӑн-чӑн журналист тесе шутлатӑп. Пулнӑ хыпарсем ҫинчен каласа кӑтартаканни мар, шухӑшлаттарма тивӗҫ, ҫынсене шухӑшлаттарма тивӗҫ материалсем тӑвакан журналист пулма хӑнӑхнӑ эпӗ. Ҫавна пула, ну, ун пек ҫынсене ҫӑмӑл мар, хӑвӑрах пӗлетӗр. Ҫавна пула мӗн чухлӗ нуша тӳсмен-ши? Анчах та пӑхатӑп та, он вот, мӗнле калас, унӑн результачӗ... Нуши те сая кайман. Нуши сая кайман. Ҫирӗплетнӗ кӑна сире. Результачӗ, вот журналистра ӗҫленӗ результачӗ халӑх ҫине хурсассӑн пысӑках та пулаймарӗ. Мӗншӗн ҫынсем ах, эс мӗнле ҫыран, эх, ҫыран теҫ те, а кайран хӑйсем ҫаплах мӗнле пурӑннӑ, ҫапла пурӑнаҫ. Анчах та мана, паллах, журналистикӑра ӗҫлени пурнӑҫа пӗлме питӗ пулӑшрӗ. Эп район шайӗнче те ӗҫленӗ, республика шайӗнче те ӗҫленӗ. Ӑна май Мускав шайне те тухса курнӑ. Пӗтӗм тавракурӑма тата партин аслӑ шкулне пӗтернӗ-ҫке хӑй вӑхӑтӗнче. Унта питӗ вӑйлӑ вӗрентетчӗҫ. Вот. Пурнӑҫ шкулӗ. Пурнӑҫ шкулӗ пысӑк пулнӑ. Ҫавӑнпала манӑн те истори ыйтӑвӗсене пӑхаслӑх та вӑл ҫапларах сарлакарах пуль ӗнтӗ. Эппин, истори романӗсем патне ӳссе ҫитесси патне вӑл карташка пулнӑ ӗнтӗ хӑйне евӗр. Хӑйне евӗр ҫапла. Ҫав вӑхӑт тапхӑр кирлӗ пулнӑ тем пек. Ҫапла. Эп ӑна калӑпӑр ку романсене пӗр 20 ҫул каялла ҫырайман та пулӑттӑм. Ӑс ҫитместчӗ пуль. Е тавракурӑм ҫитсех каймастчӗ пуль. Паянхи кун апла эпир хӑюллӑнах пирӗн Николай Максимов Раҫҫей шайӗнчи писатель теме пултаратпӑр. Паянхи куна вӑл. Ыран, тен, ытти халӑхсем, ҫӗршывсем кӑсӑкланса кайсассӑн сирӗн романсем вырӑсла пурскерсем нумай чӗлхене куҫарӑнма пултарас шанчӑк пур. Ҫапла вӗт? Ыттисем пирки пӗлместӗп, анчах та «Спасение Европы» тени, паллах, кайма пултарать. Мӗншӗн Европӑна тапратмалла. Унта сӑмах вӗт вырӑссем, пӑлхарсем ҫинчен кӑна мар, унта венгрсем ҫинчен те пур, пӑлхарсем, леш Дунай пӑлхарсем ҫинчен пур, поляксем ҫинчен, чехсем тата ытти. Вӗсене, паллах, интереслӗ пулма тивӗҫ ҫав кӗнеке. Ну, тата вӑл унтан кӑна килмест ӗнтӗ, пахалӑхӗнчен килет. Ну, пахалӑхӗ мӗнле ӑна, эпӗ ӗнтӗ хам калаймастӑп. Мӗншӗн тесен хама хам хак параймастӑн те вӑл тӗшпе. Енчен пахалӑхӗ тивӗҫ пулсассӑн, содержанийӗпе вӑл, паллах, пӗтӗм Европӑна интереслентермелли роман пулмалла. Пулмалла мар ӗнтӗ ҫаплах вӑл. Вӑхӑт калать, чыплать. Вулакансем калаҫҫӗ. Курнать. Курнать. Вӑл ҫавӑн пек япала-ҫке-ха. Писатель ҫырса пӗтерет те кӗнекене, кӑларса ярать те. Кайран кӗнеке шӑпи унран хӑйӗнчен килмест те. Вӑл хӑй уйрӑм пурӑнать, хӑйӗн пурнӑҫӗ кӗнекен уйрӑм. Ҫавӑн пулан эп ним те калаймастӑп. Вот, мӗнле пулать, мӗскер пулать, вот, кам пӗлет. Эпир Раҫҫей шайне, тӗнче шайне тухрӑмӑр пулсассӑн ҫыравҫӑ хайлавӗ урлӑ ыттисем пирӗн халӑха кураҫҫӗ. Сӑмахран, Василь Быков тер-ха. Эпир Беларуҫ халӑхне ҫавӑн пек совеҫлӗ, питӗ ҫавӑн пек ну, ун хайлавӗсем урлӑ куратпӑр ҫапла вӗт. Ҫапла. Чингиз Айтматов тер, кыргыз халӑхне куратпӑр, вӑл халӑхне ҫӗклерӗ-ҫке-ха тӗнче шайне. Николай Максимов хайлавӗсене вуласан чӑваша эпир мӗнлерех куратпӑр, мӗнлерех кӑтартасшӑн эсир? Сирӗн темле ҫав чи ҫӳллӗ задача декенни мӗнле? Ну, чи ҫӳллӗ задача вӑл ҫакӑн пек. Пирӗн чӑвашсен халь вӑхӑчӗ йывӑр. Чӗлхе пӗтме пултарать, литература пӗтме пултарать. Вӑл ҫынсем калаҫҫӗ, шкулта вӗрентмелле, ача садӗнче. Вӑл иккӗмӗш ыйту. Пӗрремӗш ыйту вӑл пирӗн чӑвашсен хамӑра хамӑр вӑйлӑ халӑх пек туймалла, хамӑр пултаруллине шанмалла, мӑнаҫлӑх пулмалла. Вот ҫав мӑнаҫлӑха ҫӗклес тесессӗн, ну, хальхи пурнӑҫпа мӗн тумал? Экономика питех аталанайман пирӗн тӗрӗссипе каласан. Апла пулсассӑн Вот мӑнаҫлӑ историпе геройсем кирлӗ пире. Ҫапла мӑнаҫлӑ ведь? Эп ҫапла геройсем ӑнлантӑм. хамӑр чаплӑ историе аса илсе, так эпир хамӑр вӑйлӑ халӑх пулнине аса илтерес килет Ҫак мана. туйӑма парӗҫ те пире Николай Максимовӑн хайлавӗсем хуравне хӑвӑрах каласа хӑвар-ха тӑрхашӑн. Тӗрӗс хурав кӗтсе илеймерӗмӗр. Эпӗ кунта Хӗветӗр Уярӑн Шурча таврашӗнче романӗ пирки каланӑ. Ӑна Зоя Романова куҫарнӑ, вырӑсла вӑл Близ Акрамов ятпа тухнӑ. Уншӑн Зоя Романовӑна Чӑваш Республикин патшалӑх премине панӑ. Ҫапла. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен.